shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. 38 lang na, KBC a hpung shawa zuphpawng kaba kaw nna, anhte KBC USA hpe e, KBC a ginwang langai hku na dawdan masat la hkrum ai majaw, anhte KBC USA buga hpung masha ni, nawku hpung ni yawng mung, grai kabu chyeju dum ga ai re. Ndai zawn re na, anhte KBC USA ngu na nga wa lu na lam hta e, lai wa sai ten hta e, anhte grai garen gari hkrum sai re. Maigan mungdan de du nga sai, anhte a nga sat nga sa lam ni gaw grai tsaw sai. Rai timung, anhte makam masham lam hta e anhte garen gari hkrum ai. Ndai hku ngu tsun ai shaloi, nkau ni n chye na na re. Makam masham ngu ai shaloi, maigan de du ai shaloi, anhte makam masham law law hte anhte hkrum ai. Anhte makau grup yin hta e, gara nawku hpung hte mung anhte mai sa ai. Anhte a kashu kasha ni grau pyi naw anhte maigan amyu ga ga nna me e grau pyi anhte rawt jat galu kaba mai nga ai. Rai timung, dai ni anhte myit dum lu ai gaw, anhte hpe shangai shaprat ai, anhte a hpe makam hkringtawng hta e anhte hpe e pawn hpa dat ai kanu hpe anhte galoi mung myit dum ga ai re. Dai majaw, anhte maigan de du nga ai, anhte law malawng anhte du ai lam gaw, Malaysia hku na du ai, Thai hku na du ai, ndai anhte India hku na du ai, anhte tsinyam ni maigan du wa shaloi, anhte garen gari hkrum ai ten hta, anhte nawku hpung hpe gara hku gaw gap wa na anhte n chye ai. Ndai ten hta e, dai ni KBC a, OKBC masing ngu na anhte kaw e nga wa ai shaloi, anhte grai kabu ga ai re. Ndai zawn re na, KBC a kanu kawa tai ai ndai myit gaw grai nan dam lada nga ai re. Anhte ndai zawn re na, kanu KBC ginjaw hte matut na ndai mahkrun gaw, anhte maigan de nga mat na, anhte nga mat ai anhte kashu kasha ni hpe e kanu hte kalang bai, anhte matut na ahkaw ahkang kaba lu la lam rai sai. Moi shawng de nga ai anhte a hpushawng hpuhpa ni mung nga ma ai re. Rai timung, shanhte ni anhte hpe e ndai zawn re na, kanu KBC ginjaw hte matut na matu anhte hpe e tsun ai lam n nga ai. Rai timung, anhte matut wa ai shaloi anhte hpe e lam amyu myu hku na anhte kanu KBC ginjaw hte matut yang, lit gai li ai lam ni anhte hpe tsun ai lam ni law law nga lai wa yu sai re. Rai timung, anhte kanu KBC ginjaw hpe anhte matut mayu ai lam gaw, ndai KBC ngu ai, ndai makam hkringhtawng hta e Karai Kasang a chyeju lawm nga ai ngu hpe anhte kadai mung myit n shut ga i, ndai Karai Kasang a chyeju a majaw dai ni anhte makam hkringhtawng ndai hta rawt jat galu kaba wa lam sha re. Anhte maigan de du nga ai, anhte kashu kasha ni, anhte kanu mungdan hte matut ai lam hta e, anhte kanu kaw na anhte chyeju, kawa kaw na chyeju anhte hkam la mayu ai re. Maigan mungdan hta e anhte kashu kasha ni ban hte ban nga pra wa sa na ahkying ten hta e, grau na anhte lu sut lu su nga mung nga mai na dai ni, anhte America mungdan hta nga timung anhte American gumsan magam mung anhte mai tai wa ai, anhte million na, billion na mung anhte mai tai wa ai re. Ndai zawn re rawt jat galu kaba wa na lam hta e, anhte hpe shangai shaprat ai, ndai makam hkringhtawng hta kaw nna anhte chyeju n lawm yang n mai nga ai. Dai majaw anhte OKBC masing a marang e, dai ni kanu KBC ginjaw hte matut mahkai la lu sai re. Ndai zawn re na, anhte KBC USA ngu na byin wa ai lam hta e, kanu KBC ginjaw hte aloi sha anhte lu matut la ai n re. Anhte KBC makam hkringhtawng hta e nga ai nawku hpung ni, anhte ndai zawn re langai hpang langai anhte nga wa ai. Ndai hku, ndai lam hpe tsun ai shaloi, anhte yawng nkau ni chye na na re. Ndai gaw anhte sara ni, dai kaw du nga ai sara ni, anhte hpe e ndai nawku hpung ni woi hpaw na matu, anhte hpe hpung masha ni hpe tsun ai hku na, nkau ni dai hku chye na na re. Rai timung, anhte mung hpa n tai ga ai. Anhte ndai zawn re na hpung masha ni hpe nawku hpung hpaw na matu tsun na mung atsam n lu ga ai. Rai timung, anhte maigan de du nga ai anhte kashu kasha ni yawng a hkam sha lam gaw maren sha rai ga ai. Dai majaw hpung masha langai hkum dingdek a kanu KBC hpe e tsawra ai myit ni a marang e, dai ni anhte KBC USA nawku hpung 19 du sai re. Ndai zawn e nawku hpung ni anhte kahkyin nna, ndai zawn e, dai ni ginwang madang de du wa lu hkra, anhte shakut shaja wa ai lam hta e, numdaw numdan re ai lam ni, anhte hpe e myit kataw shangun ai lam ni, anhte myit hten shangun ai lam ni law law kaw nga ai. Rai timung, ndai maigan de nga ai, anhte kashu kasha ni hpe zinlum na, ndai OKBC masing gaw Karai Kasang a yaw shada lam kaba re ngu hpe anhte asan sha chye na lu ga ai re. Masha gara hku mi anhte hpe jahten ai rai timung, ndai gaw Karai Kasang a masing re ai majaw, dai ni anhte hpe pat shingdang ai lam law law kaw na mung anhte tawt lai lu saga ai re. Dai na anhte dai ni kanu KBC ginjaw hte e, EC kasa, dai zawn e na anhte KBC USA hpe e, maigan ginwang langai hku masat ya na matu, anhte tang shawn wa ahkying ten hta e, anhte hpe e, hkut hkut nai nai, bawng ban nna, ndai commission ni, masam maram hpung ni hpaw rai nna, anhte hpe sa du kawan ai, ndai zawn e na, galaw ngut ai hpang she anhte hpe e, ndai zawn e na, ginwang hpe e, anhte 129 lang na, kasa hpawng Kyengtung kaw galaw ai, ndai zuphpawng kaw na, anhte hpe e, ginwang dawdan la na matu, masat la na matu, anhte hpe e dawdan ai lam rai sai. Ndai zawn re ai dawdan ai lam hta shang lawm nga ai, EC kasa ni yawng hpe mung chyeju dum ai, hta shang ga, 38 lang na hpung shawa zuphpawng kaba hta e, anhte ndai KBC a 16 ngu na ndai ginwang, maigan ginwang langai byin tai wa lu na matu, dai dawdan ai lam hta shang lawm nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai re. Ndai zawn e na, ndai dawdan ai lam hta e anhte dai ni gaw mungkan madang hku na rai sai i, anhte yawng mung online hku na ndai live hku na yu let e yawng n-gun jaw nga ni hpe mung grai chyeju dum ai re. Anhte KBC USA ngu ai dai ni KBC a ginwang langai hku na anhte hpe dawdan ai, shaman chyeju manggala jaw ai, ndai lam gaw anhte maigan de du nga ai, anhte kashu kasha ni yawng gaw chyeju, Karai Kasang a chyeju hpring nna karawt shapraw dat ai zawn re na, anhte dai ni maigan mungdan hta e rawt jat galu kaba wa sa na re. Anhte rawt jat galu kaba wa ai lam hta e, dai ni anhte sha maigan ga e majoi rawt jat na matu anhte myit n yaw shada ga ai re. Dai ni kanu mungdan hta e anhte ru yak jam jau hkrum nga ai lam ni hpe mung anhte myit dum ga ai. Ndai zawn e ru yak jam jau hkrum nga ai, anhte dai ni anhte Wunpawng myu sha ni yawng hpe pawn ba na matu, dai ni anhte shakut shaja nga ga ai re. Dai ni KBC a makam lam hta yu ai shaloi, dai ni amyu sha lam yan lawm ai, lawm ai, dai ni anhte hpaji lam lawm ai, hkamja lam lawm ai, dai ni garai masa lawm ai, anhte kashu kasha ni, dai ni lani mi hpaji chye chye wa ahkying ten hta e, anhte kanu mungdan de bai wa na, anhte mungdan gaw gap ai lam hta e, Wunpawng Nehemia, anhte Wunpawng Esta ni zawn re ni paw pru wa na matu mung, anhte myit da da ga ai re. Anhte first generation ni chyawm me gaw, anhte namhpun sha tai na re. Rai timung, anhte a kashu kasha ni hpe anhte dai ni grai myit mada ai hte, dai ni dang di dang dep ai mahte, anhte shakung jahpat nga ga ai re. Nu wa ni yawng mung anhte hpe akyu hpyi myit dum ya marit. Dai ni anhte America mungdan kaw yu ai shaloi, gara de mung n lawm ai nawku hpung ni mung nga ai re. Kanu KBC ginjaw hte mung n matut ai, gara de mung n matut nna anhte Jinghpaw nawku hpung ni nga mali ai re. Ndai ni hpe mung anhte dang di dang dep ai mahte, anhte shinggyim masha hku na n dang di lu na re, rai timung, anhte Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ya rai yang, yawng hpe dai ni kanu KBC ginjaw hte matut sa wa lu na matu, sasana magam bungli hta rau sha shang lawm wa lu na matu mung, anhte chyinghka hpaw da nga ga ai re. Ndai mung anhte yaw shada lam kaba langai re. Dai majaw anhte du na ra ai, ndai June shata 29 ya kaw na July 22 ya shani du hkra gaw, Indiana mungdan hta e anhte masum lang na KBC a, KBC USA a hpung shawa zuphpawng kaba hpe mung galaw na re. Ndai lamang hta anhte mara raw akyu hpyi ai wunli la lam ni galaw na re. Ndai hta anhte dai ni ginwang hkalum ai lam hpe mung anhte galaw wa na re. Dai hta e anhte dai ni kanu KBC ginjaw kaw na anhte du wa na lam nga ai. Hta sha n-ga anhte dai ni anhte a maigan de du nga ai, anhte kashu kasha ni a jinghku jingyu kanu kawa ni mung anhte du wa na lam ni nga ai hku re. Anhte maigan mungdan shara shagu kaw chyam bra nga ai, anhte KBC makam hta e gawde nga ai nawku hpung ni yawng hpe mung anhte shaga na matu, anhte saw shaga na matu hkyen lajang nga ga ai re. Ndai masum lang na KBC USA hpung shawa zuphpawng kaba byin tai awng dang lu na matu mung, anhte hpe akyu hpyi myit dum n-gun jaw ya mi. Dai ni anhte maigan de du nga ai anhte kashu kasha ni mung galoi mung anhte kanu hpe anhte galoi mung myit dum ga ai re. Dai ni anhte hpe shangai shaprat dat ai kanu, anhte a kanu gaw kaning re ai rai timung, anhte a kanu, anhte a kawa rai ai. Dai majaw anhte hpe matut na lam woi la marit, anhte dai ni maigan mungdan kaw e grai rai na galu kaba mungdan kaw nga ai rai timung, anhte makam hkringhtawng hta e dai ni yawng gaw langai sha rai ga ai. Dai majaw anhte yawng gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju hta e rawt jat galu kaba sa wa na matu mung, anhte myit mada ga ai re. Dai majaw, dai ni anhte ndai shiga hpe madat nga ai, hkap la n-gun jaw nga ai nu wa hpung masha ni yawng mung, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte lam shagu kaw na awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, ngu na ngai hku na yawng hpe e, ndai chyeju dum ai ga hte e, shakram ga hpe tsun dat ai hku re law, grai chyeju kaba sai.